Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta thanbangpi Moromi Phangchopi pensi abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. Rongkhang alongri arlo Doloni ahavar along rong kachethak alamthe keklang. West Karbi Anglong arlo Rongkhang alongri Doloni arong along rong kachethak alamthe keklang aputhak Ronghang Rongbong rong arat Karbi Recho atum pen kangsaidun. Ronghang alongri arlo Doloni Teron arong sar barim aphan birta pipipin pen Kro arong rong asar achom kache-endet aputhak rong arat Ronghang Rongbong along kedo Karbi Recho atum pen kangsaidun kapadu. Kedamtang Jakhong achiklo malom pen Rongkhang alongri arlo mate Habepi Rongkheli alongri arlo Sar Bronson Teron Kithirklong arong along Bronson Kro abang rong kethakdunji aphan kabor-ipon. Lapen kedamtang 23 arni puthot Ronghang Rongbong along Karbi Recho pinpo atum pen chingvaipon pado. Lapen Karbi Recho lapen pinpo atum pen aron pathekpondetlo. Recho pinpo atum keparaipon alamthe tokjir pen paklangponlo. Laso tokjir arlo abangke kejongpon lake longri 12 lapen mei 12 along ta Kro arong achom amethang lapen amekar ta chodengdun longlelo pusi cheparaiponlo. Lapen longri arlo chojun chorek anta longri habe atum rum longlelo. Athema habe pinpo atum alam patepeksi rong asar kachepabat bor-i apot chojun choku lapen bisar kindar anta Kro arong amethang cheparpuplang nangpo pusi rong arat Karbi Recho pinpo atum pen cheparaiponlo. Lapen mo non phit sitame longri habe atum ahok akangsai pen la longri arlo kangsamjinji aphan pusi pachiniponlo. Lapen tangka pensi bisar aron kepathe pu alam kelet kelat pen kopine alam klangham pulote longri habe atum adai che-en nangpo pusi Ronghang Rongbong along kedo Karbi Recho pinpo atum pen tokjir alo along pachiniponlo. Rong kachethak alam abangke angdung titilo lapen mo non phit pupu asarthe atum ta lam pale longlelo pusi Recho pen jaidaklo. Dongkamukam pen Robinson Rongpi report, TK. Teron gaonbura pen, Teron gaonbura lo, Kro gaonbura, laso alam athe abangke nelitum ke la pini. Nangli tini, siti pen nangpo lapen ke. La ison vet alam abangke dak Ronghang Rongbong ke vang nangnelo arum than un-e thela. Lasi nelitum ke la pinpo mar anam pharo dan ni nokbang phli ke neve ta laso. Pini nanglitum kachingvai alo kapathektang alo doji ma? Oh, alo ta do lahelo. Pini kacheparaipon. Tini kapele ya siti ta la. To, labangso sar kachithi aphuthak alamthe nelitum Ronghang Rongbong rong arat along labangso alamthe nangleroklo, lasi nelitum iphoi iphoi ni hui chingvai chingsailo, lasi non kedamtang Phre niphai tarik 23 nelitum laso cheparaipon alo arnam pharo lapen Dindok Bangpi pen cheparaiponsi labangso asar achithi alamthe abangke nelitum ke non ephrang ke Kro gaonbura le vang seta nelitum odun thekthelo lapen Teron gaonbura sar barim abang le vang seta odun thekthelo, lasi badu habe atum, longri habe atum seta laso abangke langpon pame nangpo, kerung kerek lapen van aphan ta pipon pere nangpo pusi neli Senot Ni ahin pen, Engleng Ni ahin pen ta ningjedunlo, lasi neli lamthe ingtonkoklo. Langso le-et hithi kimi pen railway station an kacheleng atovar CEM arideng pen kangpupon. Phre niphai 29 arni porphai 2 alom apor Langso le-et hithi kimi pen railway station an kacheleng atovar CEM Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon. Kedamtang niphai 1 Karbi ningkan kimi Langso le-et along katalonpon ahut aluhi sarpo aman pen kachetongdunsi rat amei along kachechakpon tovar selam nangpo pu alamchak ateng pini ke paplengpon longlo. Labangso Sarvar Block atovar kangpu amei along MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Lumbajong Block VDC Chairman Bidya Sing Hanse, KSA meiphu Thansing Timung atum chetongdun. জিকা কাৰণে ৰাইজে ইয়াত এটা ভোজ আয়োজন কৰা হৈছে। সেই সভাত মই আৰু MP ডাঙৰীয়া ইয়াত আহিছে আৰু তেতিয়া ৰাইজে মোক মেমৰেণ্ডাম দিছে। সেই মেমৰেণ্ডামৰ ৰাস্তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অপেন ষ্টেজ আৰু ৰংকেল ছেট আৰু কমিউনিটি হল, সেই গোটেইখিনি কামত 1 বছৰৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ হৈছে। গতিকে আজি আধালে স্থাপনটো আমি কৰা নাই, আজি উদ্বোধনে কৰিছোঁ। গতিকে সেই ৰাস্তাটো আমি উদ্বোধন কৰিব, ৰাইজক উপহাৰ দিছোঁ আজি। ছাৰ, আজি ডিফু টাউনত পট্টা ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰা হৈছে, কিমানজনক? আজি ডিফু টাউন এলেকা 45 হাউচেছৰ তেওঁলোকৰ কাৰণে ম্যাদী পট্টা আৰু একচনীয়া পট্টা তেওঁলোকৰ কাৰণে বিনামূলীয়া আজি দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি 4টা বছৰত 3,05,045টা পৰিয়ালক আমি এতিয়ালৈকে মাটি পট্টা দিয়া হৈ গ'ল। ছাৰ, এটা কুৱেশ্যন আছে আৰু এতিয়া এটা ফ'ৰ ৱেটো আহি আছে, কিছুমান দুখীয়া পৰিয়াল আছে, সিহঁতৰতো নিজৰ পট্টা নাই আৰু ইয়াৰ পট্টাৰ লগত কিছুমান দালালি হৈ আছে। সেইবিলাক যদি আপোনালোকে যদি প্ৰমাণ দিয়ে, যদি লিখিত যদি প্ৰমাণ আছে, যদি কোনোবা যদি পট্টা 2 নম্বৰ কৰে, তেনেহ'লে আমি সেইটো TK News pen nangpale birta lapu-ansi kangton iklo. Kardom.